Maitei rory ndéve g̃uarã mba'etekóva hína ko víspera de Navidad-pe pende rekoháre. Ko'ápe ñane retã guive che amondo peẽme g̃uarã peteĩ añua guasu anticipáma la con un deseo de feliz Navidad terehasa porãite. Ha ñanemandu'amína la ojehuakue la unos 2000 años atrás la Jesús onaséramo guare. Ko San Lucas capítulo 2 versículo 8 hasta el 11 pengo omombe'u ñandéve la Tupã remimboukuéra oúrõ guare ovisita la umi ovecha rehe okuida umi pastorkuérape. He'i péicha, Pe Belén ypýpe oiko ovecha rerekua, pyharekue oñangarekóva ñúme hymbakuérare. Peichahágui ojechauka sapy'a peteĩ Ñandejára remimbou, péva peteĩ ánhel hína, ha Tupã mimbipa ojaho'ipa chupekuéra ha okyhyjeterei hikuái. Upe Tupã remimbou katu he'i chupekuéra, Ani pekyhyje. Aru peẽme marandu iporãva, ombovy'átava opavavépe. Péina ko árape ou peẽme yvy ári ko David távape, pe oporopysyrõtava pe Salvador og̃uahẽma katu, upéva hína ku Mesías, Ñandejára voi. Ko'ápe ha'ekuéra upe pyharépe okuidajoa la ijovecháre hikuái oñetuna hikuái ku guárdiaicha. Ha upe jave peteĩ ánhel Ñandejára remimbou ou amo yvágagui ha omomimbipa ha opyta oñemondýi hikuái. Ñandéngo yvyporaháicha ñañemondýi la presencia de Diosgui. Péro la presencia de Dios ndaha'éi ñañemondýi hag̃ua. Upéva ñanemomarandumi hag̃uánte. Pórke pe ánhel ou he'i chupe, Chéngo aipota pereko peteĩ mba'e en kuénta, ani peñemondýiti, chéngo agueru peẽme notísia iporãitereíva. Oiméko ko táva David onase haguépe ko Belénpe, onaséma pe Mesías, pe Salvadór del múndo, pe Ñandejára voi ko la onaséva. Ha peẽngo pehóta avei pehecha chupe, peguerovia hag̃ua la che ha'éva peẽme. Ha'ekuéra oñemondyimíramo jepe, iñe'ẽrendu ha ensegída oñembosako'íma hikuái ha oho avei hikuái la Belénpe. Ha nde ha chéngo ñaime invitádo este día ñañembosako'i hag̃ua avei ñaime hag̃ua la Ñandejára presénsiape. Ha'éngo ndouvéitama ko mitãmícha ko yvy ape ári, ha'e oútama upéi hína kómo Rey de Reyes, Rey de Reyes. Ha ñande jajeprepara avei jaha hag̃ua hendive la hekohápe. Ñañeha'ãkena jajeprepara ko Navidad porãite og̃uahẽvape jajapo péicha avei ñandéve. Ko'ã pastor-kuéra iñe'ẽrendu haguéicha jahami en la presencia de Dios avei ko ára. Ñandejára tanderovasa. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.